Project Era. Katuwang sa pagbasa. Maray na daw mga aki, ako si Teacher Ness. Makakaipanindo, ngunyan na daw, para adalan ang letrang S. Aadalan ta ang itsura, tanog, sa kapagsurat ng letrang S. Madya na kita magbasa, kita magbasa, kita magbasa. Madya na kita magbasa, makakanood kita. Adalan ta ang letrang S, letrang S, letrang S. Adalan ta ang letrang S, madyabasa kita. Ang letrang S. Igwa ko mga ipapahiling sa iyo mga litrato. Isipon kung ano ang mga pangarap kainin. Aramin doon ang mga pangalan kainin. Ini ang litrato kagsarong sili. Ini ang litrato kagsarong sigid. Ini man ang litrato kagsarong sanga. Ini ang litrato kagsarong siko. Ini ang litrato kagsarong sabon. Saka, iniwan ko ang litrato kansarong sako. Nagpupuon sa letrang S na igwang tanog na ang mga litrato. Potruhon ta po ng tulong beses ang tanog ng letrang S. Sa piyong tagiraray ang mga tataramon na nagpupuon sa letrang S. Sili, Sili. sigit, Sigid. sanga, Saga. siko, Siko. sabon, Sabon. Sako. Ano pa ang mga tataramon na nagpupuon sa S? Dakulan pa po mga tataramon na nagpupuon sa letrang S, aron kan sago, sira, siso, saka suha. Ano ang inot na tanog kan mga litratong pinahiling ko? Ang inot na tanog ninda o ang inot na tanog kang mga binasa ko ay isurat ta ang letrang S. Unan ta sa dakulang letrang S. Magguhit kita ng curve line kung sa guhit na blue hanggang sa red. Saka inverted curve line giraray kung sa red hanggang blue. Kontrohon ta daw po. Magguhit kitang curve line kung sa guhit na blue hanggang sa red. Saka inverted curve giraray kung sa red hanggang blue. Yan ang dakulang S. Isurat na naman po ang salit na letrang S. Magguhit kitang curve line kung sa guhit na red, saka inverted curve giraray hanggang blue. Magguhit kitang curve line kung sa guhit na red, saka inverted curve giraray hanggang sa blue. Nakasulat na po kita ng salit na letrang S. Nataula po kitang ngunyan magsurat ng kakula sa salit na letrang S. Ano ang tanog ng letrang S? Anong tanog ng S? Anong tanog ng S? Anong tanog ng S? Ang tanog ng letrang S. Dahil lingawan, ang pagbasa ng S ay sa huring gibuhon, puro baranta. Sabihon ang ngaran kan mga litrato. Isurat sa gurit ang nawawalang letra sa ngaran kang mga litrato. Basahon ko po giraray. Puro baranta. Sabihon ang ngaran kan mga litrato. Isurat sa gurit ang nawawalang letra sa ngaran kang mga litrato.
Ang tamang simbag. Laganing letrang S ang mga nawawarang letra sa litrato para mabuo ang mga tataramon. Number 1, lapis. Number 2, sapatos. Number 3, sira. Number 4, mais. Number 5, sabon. Sana po nakuha niyo ang mga tamang simbag. Mapaaral na po ako mga aki. Pwede niyong tandaan, magpursige sa pag-aral, lalo na sa pagbasa, basa, matalubo ka. Hanggang sa susunod na video, ako si Teacher Ness, just Babalon!